Let me congratulate the Japanese Society of Auckland on making this happen this year, and proudly acknowledge the decades-long efforts of the Japanese community, which has contributed to cultivating the cultural and the people-to-people exchange, friendship, and the values of harmony and diversity. And actually, this year is marking the 50th anniversary of the first Consul General of Japan in Auckland, who started its duty. We have been and will be supporting the grassroots exchanges between Japan and New Zealand for the future we want. So let's enjoy this festival, Omatsuri, together. The Consul General actually talked about how this is the 50th anniversary of the first ever consular or diplomatic relations that actually happened in New Zealand with Japan. And I think it's actually a remarkable feat that, you know, we actually celebrate the relationship, not only with Japan, but many other countries that have tremendous prosperity inducing relationships. Not only that, but it is not just a trade, but it is the people-to-people relationship that is actually valued more to many of us. And I think it is what that generates, not only the diplomatic relationship that actually grows our businesses, but what comes with it is the people-to-people friendships that is actually fostered, and through that, more businesses can actually prosper as a result for New Zealand and Japan. I know that
네, 반가운 교민 소식 한 가지 전해드리겠습니다. 호크스베이에서 H&D 클린 리미티드를 운영하고 있는 박동원 씨와 석혜민 씨가 비즈니스 투 비즈니스 프랜차이즈 오브 더 이어 상을 수상했다는 소식입니다. 웨스트팩 뉴질랜드 프랜차이즈 어워즈는 뉴질랜드에서 중소규모의 프랜차이즈들을 대상으로 하고 있습니다. 코로나의 힘든 시기를 지나서 조금 회복하려고 했던 작년 2월 초 사이클론 가브리엘이 뉴질랜드를 강타했고 특히 호크스베이 지역은 많은 인명피해와 함께 도시가 고립되고 전기가 끊기는 최악의 상황을 맞기도 했습니다. 박동원 씨와 석혜민 씨는 피해 복구가 언제 될지 모르는 상황에서 본사인 크레스트 클린이 많은 도움을 주었고 같이 일하는 직원들의 노력으로 사이클론 이전보다 더 많은 성장을 할 수 있었다고 밝혔습니다. 이 과정을 지켜본 본사 크레스트 클린은 2023년 어워즈에 참여하기를 구원했고 박동원 씨와 석혜민 씨는 비즈니스 투 비즈니스 프랜차이즈 오브 더 이어 상을 수상했습니다. 늦게나마 다시 한번 이들의 수상을 축하하면서 앞으로 더욱 많은 발전이 있기를 기원합니다. 오랜 시간 수많은 세계 무대에서 공연할 수 있었던 이유, 바로 돌아갈 나의 고향이 있었기 때문입니다. 그리운 대한민국을 위해 제22대 국회의원 재외선거 2024년 3월 27일부터 4월 1일까지 I'm a Korean. I'm from Korea.